Fatin tolu ne'ebé atu akumula sarani sira husi munisípiu partisipa misa iha Tasi Tolu, seidauk iha fasilidade públiku. Fatin tolu ne'ebé governu deside hanesan Hera Akanunu, Kasnafar no Tibar, ne'ebé atu akumula sarani sira husi munisípiu atu mai partisipa misa solene iha Tasi Tolu ne'e, parte komisaun organizadora seidauk prepara fasilidade públiku hanesan hariis fatin, bee moos, tenda no seluk tan. Ministru nia ba IGE, karta husi estatál nia, dirije ba IGE katak atu husu fatin para atu autoriza ba be, saida, atu prepara fatin ne'ebé parte husi IGE ne'e prepara fatin de'it. Hanesan be ba oin iha laran atu aterru, atu halo konstrusaun ruma ne'e la'ós parte husi IGE. Ne'e mak, ya, ida husi parte, ya, iha Hera nian momentu ba konfirma duni ADN, katak dehan ida-ne'e tama ba be tenderizasaun i sei fó ba kompañia mak atu aterru i preparasaun be instalasaun bee ba hariis fatin sira i halo konstrusaun provizóriu ba hariis fatin sira. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami rona husi ADN. Tuir observasaun GMN, iha fatin tolu ne'e, área Kasnafar mak aterru ona husi IGE, Hera ho Tibar seidauk aterru, no iha fatin tolu ne'e mós seidauk iha fasilidade públiku. GMN tenta atu konfirma ho diretór ADN, maibé la iha fatin tanba sei viajen hela ba munisípiu. João Carlos Tomás Soares, GMN.